La salle de banquet avait été parée, et depuis le matin, les grandes tables dressées, par les mains calleuses des servantes affairées, tandis qu'on accrochait les oriflammes brodées. C'était il y a longtemps, jeune fou, longtemps. En ces nuits-là, les elfes tendaient des guet-apens. Les incubes lubriques s'accrochaient aux croyants, dévorant les âmes dans les bois environnants. Mais en ce jour-là, ce n'était pas le souci, car depuis la veille, on essayait les habits. L'on avait sûrement bien d'autres choses en tête, car de toute l'année, c'était la plus belle fête. Les bannières suspendues flamboyaient de couleurs, illuminées de torchères, clamant leur grandeur. Les verres de cristal, les plats d'argent scintillaient par les flammes de 1000 bougies qui vacillaient. Les coupes de vermeil, les aiguières rebondies. Ici, on pendait des feuilles de houx, là du gui. On riait, on se hélait, une bonne humeur impatiente, tandis que les soubrettes pouffaient en s'enfuyant. On accrochait au mur de belles tapisseries. Sur les tables disposaient les vaisselles ciselées, les candélabres dorés, les fines orfèvreries, et les musiciens revêtaient leurs costumes brodés. Les fumées s'échappaient des cuisines bruyantes, fragrances montant des marmites bouillonnantes, des rires, les chahuts des cuisiniers empressés, faisant rissoler poulardes, oies et ronds cendrés. Cliquetis des broches où grésillaient des saucisses, ça sentait bon la menthe, le miel et les épices. Dans la cheminée brûlaient des quartiers de bois, tandis qu'en dehors la neige tombait sur les toits. Au sortir de l'office, les étoiles de diamants. La musique des cloches éparpillant au vent, les grelots des mules dans cette féerie glaciale semblaient prolonger les psaumes de l'abbatiale. Le corps transi, mais l'âme encore transportée, tous entraient enfin au château illuminé. On se frottait les mains en humant, l'œil joyeux, et les enfants couraient, ébahis et heureux. Les nobles seigneurs avaient mis leurs beaux atours, les belles dames leurs pelisses de zibeline. Sur des riches brocards, des soieries les plus fines, l'on riait, caquettait gaiement tout alentour. Sous les gonfalons flamboyants d'or et d'azur, les pourpoints de velours garnis de fières parures, la grande salle scintillait de 1000 couleurs, les ménestrels, les éclats de rire, les jongleurs, les pages galants, les coquines embrassades, venues de flacons rubis, de vins en cascade, les pâtés odorants, les sauces en grand veneur, les carafes d'alcool flambantes de toutes les couleurs. On a chanté sous la voûte résonnante, accompagné de fifres, de musique dansante. Une bonne humeur de fête, une nuit magique, un Noël de lumière, une soirée féerique. On a dansé toutes ces folles farandoles, se tenant par la main, enfiévrés et frivoles. Des couples se faisaient, se promettant l'amour, riaient, comme si cela devait durer toujours. Mais le temps surtout se jette ses sortilèges, comme si le vent pressé soufflait sur de la neige. C'était il y a longtemps, jeune fou, longtemps. Qu'en reste-t-il? Seul le silence est éloquent. Quelques morceaux de murs éventrés, enliérés. Le donjon, la grande salle se sont effondrés. Le vent fait maintenant battre une porte disjointe. À l'heure du hibou, entends-tu sa complainte? Les herbes sèches, les rocailles encombrent les seuils. Quelques tombes oubliées recouvertes de feuilles. Les pluies d'hiver lavent les pierres vêtues de mousse, comme des larmes sur les nuages que le vent pousse. Les années sont amnésiques, rêves et murmures. Chut, quelques vieilles âmes hantent encore ces murs, opalescence d'antiques fantômes hérétiques. Écoute, il me semble entendre encore la musique.